Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channelnya Bang Inot. Uye. Oke, kali ini kita membuat video tentang tipe-tipe kawan yang hobi main game online. Tanpa banyak bicara, mari kita nonton videonya. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe di sebelah kanannya warna merah. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Hop, halo. Ah, main Mobile Legend lah. Ah, serang, serang. Ancua turret deh. Baa ko? Ancua lah. Ah. Paja ko sia main sabana ko. Baca. Ondeh kalah lah. Kalah deh, ah. Ko main Mobile Legend lah. Lamah bana bongak ni Mobile Legend mah. Paja ko ngecek nu gambong nak je. One by one, two by two, ndak kalau malawan bahe jo batu, talok je dengan nyo. What? What the fuck? Main ang ko. Mobile Legend. Zero lo mah. Jo mah. Zero mah. Serang, serang. Taruih, taruih. Iyo lah, suah ngepe, kata suah. Kambalian apo ini ndak? Run. Oke, tarimo kasih banyak kawan-kawan yang alah manonton video ko sampai habis. Jikok kalian suko video ko, jan lupo takan tombol subscribe di sabalah kanan yo, warna merah. Like, share, komen, dan bagikan sabanyak-banyaknyo kawan dunsanak sadonyo. Semoga kalian terhibur. Dan jika kalian terhibur, kalian suko video ko, jan lupo kalian kasih saran, kasih judul apo pun, kalian kasih ide apo pun, kami pun akan mambuek videonyo basamo-samo nanti yo. Jan lupo subscribe channel ko. Tarimo kasih kawan-kawan, bye-bye. Mobile Legend lah. Baka babuka tu? Kan komedi nyo mah. Oi.